Hello guys, আজি তো এইটো কাৰ্বুৰেটৰ চেঞ্জ কৰিলে আছে 1994 Maruti 800 SP308 again as a day itu lah sih itu lah change কৰিব carburetor ইমান ঠিক নাই মিসিং কৰি না আৰু আমি সাদিকজন তাইলাতে সেকেন্ড হ্যান্ড একটা আছে বাবা সেকেন্ড হ্যান্ড একটা কিনি না আছে itu আছে itu অলপ বদলি কৰি না চাই চাব আজিকালি এইটো সামানটো ইমান আসানি পৰা নাপায় তোৰা সেকেন্ড হ্যান্ড মোক সংগ্ৰহ অৰ্ডাৰ কৰে না সাদিক জুমৰা সস্তা পৰা দিছে তাই তো আমি এইটো বদলি কৰি চাব itu lah আৰু ভিতৰতে টুইটা আছে এইটো চাৰ্টাৰটো খুলিব দেই
Itu karido poti olok banawale ase. Engine do bishi bhala ase. Pitya tak seal de ase de 1994 na thola howe do. Olwe do Assam la taka registration do NLD banayana ase. Pra 2006 na 70 registration kura ito lai diana ase. Tindi time naba karni ami morning di uthi na kuri ase de to. Ito ase casket kan dukan khola bisi kini waro tali deudi